in the foothills of sorrow, looking up from the valleys of fear, you can see that off in the distance, and you're about to lose heart right here. Don't ever give in, don't ever give up. God is with you and you'll overcome. The mountains will tell you that you can't make it over. He will try to convince you that it's way too high. Though you feel defeated, know that God keeps His promise. So you tell the mountain just how big your God is. Just try to remember all the trials He's brought you through, and when His power gave you strength for the journey, the very hour you needed to. So don't be discouraged, 'cause time after time, God's never failed you. So go on and climb. The mountains will tell you that you can't make it over. He will try to convince you that it's way too high. Though you feel defeated, know that God keeps His promise. So you tell the mountain just how big your God is. Though you feel defeated, know that God keeps His promise. So you tell the mountain just how big your God is. Though you tell the mountain just how big your God is. Just how big your God is. Pita, tau fakamālō kotoa pē ki he kau hiva, naʻa nau toki ʻomi ʻa e pōpoaki hiva he houa ni, ē. Ko ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito Pita, ē. Kapau māfana pē hoto loto, huanoa e niʻihi ʻoku nau vakai mai mei muli, ē. ʻEnau ongo mo ʻenau feeling ʻoku nau maʻu he taimi ni, ē. Huanoa e kolisi tutuku Pita, ē. Ko ia. Nau fuʻu fiefia lahi ʻaupito. Te nau ongoʻi foki taimi ko ia, ʻoku nau hangē, ʻoku nau ongoʻi, ʻoku nau kei ako pē ʻi Piulani. Ko ia. Ko ia. Toe ake manatu Pita, ē. Ko ia. Kae kehe. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku mau loto lelei ai ke mau talitali ai ʻa e puleako ʻo e kolisi, Misita Lēmani Mātui, ke ne ʻomi ha lea talitali maʻa kitautolu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Saame 32 veesi 6. Te u fakapotoʻi koe, pea te u akonakiʻi koe ʻi he hala ke ke fou ai, pea te u fakahinohino koe ʻaki hoku fofonga. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Fakatapu kia Kuini Nanasipauʻu, pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu kia Lord Maʻafu, pea mo houʻeiki. Fakatapu ki he Palēmia ʻo Tonga, pea mo ʻene Kapineti. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Fanueli Mataele, kau faifekau pea pehē ki he mēmipa ʻo e Siasi. Fakatapu ki he talēkita ako ʻo e ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, ka ko e tokotaha lea ia ʻo e houa ni, Fatongia Hopoate. Tuku ke aʻu atu e fakatapu e houa ni ki he ngaahi laumālie ʻoku nau fakaongo mai pea mei he ope. ʻE talangata ia ʻiate kita, fai ki tuʻa, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke u fakakakato e fatongia ko hono talitali lelei, talitali māfana ʻa e laumālie kotoa pē ʻi he polokalama ʻo e houa ni. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ʻe hoko ʻa e ngaahi hiva, pea mo e pōpoaki ʻo e houa ni, ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu, fakaʻaiʻai kitautolu. Ko ia pē, ke tau fakakakato ʻa e ui māʻolunga ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Ko ia pē ko e ʻapi ko Piula. Fiefia ʻi he houa ni ke u hanga ʻo talitali lelei ʻa e tokotaha lea ʻo e houa ni, Fatongia Hopoate. Ko e lotu mo e fakaʻamu ʻe hoko ʻa e polokalama kuo fai hono teuteu ko ha tafenga tāpuaki kiate kimautolu ʻa e kau fanongo. ʻE hoko ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kitautolu. Ko e hā ko e ui kuo ne hanga ʻo fai ki heʻetau ngaahi moʻui takitaha. Fakakātoa, ʻoku fiefia ke u talitali lelei, talitali māfana ʻa e laumālie kotoa pē. Mālō. Tau fakamālō kotoa pē ki he lea talitali fakamāfana kuo ʻomi maʻa kitautolu ʻe he tangataʻeiki puleako ʻo e kolisi, Mr Lemani Matui. Mou meʻa mai pē kāinga, ko e fale ifi eni ʻa e Kolisi Piula. ʻOku haʻu mei ai ʻa e ngaahi ongo kehekehe mo e ongo fakamāfana foki. Ko ia koā Pita? Ko ia. Ko Piula ni foki ʻe hotau kāinga, ʻoku nau manako ʻaupito e fānau ako ki he hiva. Pea ʻoku ʻikai ko e hiva pē, ka ʻoku nau toe manako foki ki hono ngāueʻaki e ngaahi meʻalea ki hono fakalāngilangiʻi hotau ʻOtua. ʻI Piula ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ongo ʻi Piula ni, he ʻikai lava ke maʻu ko ha feituʻu, ka ko Piula ni pē. Ko ia koā Lieni? Ko ia ʻaupito Pita. Pea ʻi Piula ni, ʻoku moʻui ʻaki ʻe he longaʻi fānau ʻa e hiva. ʻOku nau hiva pē he taimi kotoa, ʻi he taimi lotu, ʻi loki ako foki Pita. Ko ia, ko ia. Pea ʻoku aʻu pē ki he kau faiako, ʻoku nau moʻui ʻaki e hiva. Pea ʻoku leʻo lelei ʻaupito e fānau. Ko ia ai, te tau kiʻi tuʻu siʻi hē, ka tau ʻoange ʻa e faingamālie ko eni ki he kau hiva, ke nau ʻomi ha hiva maʻa kitautolu. Ko e hiva ko ē ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko, ʻoku pehē mai hono kaveinga hiva mo e taumuʻa, Ko e Melino. Ka melino mo nonga. Ē? Pita. ʻAi, ke tangi fē? ʻOku ou feinga ke ma ʻapi, ke ʻai ʻeku kiʻi kole. ʻOku hala kāti e telefoni ko eni. ʻOkú ke ʻilo ʻoku ʻi ai e telefoni ʻoku ou ʻilo au ia ʻoku te tā taʻetotongi pē kita ai. ʻIo. ʻIo. ʻOku ou ʻilo ʻoku ou feinga ko ena ke tā ko homou ʻapi. Naʻa ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu, ʻa e kole. ʻIo, ʻaupito. Ko e telefoni ko eni, te u fakahinohino kiate koe e founga hono ngāueʻaki. Ko e telefoni ko eni ʻoku taʻetotongi pē ia. Pea te ke lava pē koe ʻo tā, ʻo ʻave ki ai hoʻo ngaahi fiemaʻu, hoʻo ngaahi kole, ngaahi meʻa kotoa pē. Moʻoni? ʻIo. Pea ko e founga ʻa e telefoni ko eni pē, ko e tūʻulutui pē, ʻo lotu ʻo kole kiate ia, ke ne hanga ʻo fai ia hoʻo fiemaʻu. Sai, ko e taimi eni ki heʻetau lotu kamata, pea ʻoku ou fakaafe atu ʻa Mr. Siotame kātoa, ke ne ʻomi ʻetau lotu kamata. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa hoʻo ʻAfio. Mau hanga kiate koe ʻi he houa ko eni, ko e houa fakakoloa. ʻOkú ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kimautolu e mānava ʻo e moʻui, ʻo mau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Hapai hake ʻOtua e polokalama ʻo e ʻaho ko eni, ʻokú ke ʻafioʻi mai ko e tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona, ngaahi feituʻu kehekehe, siasi Tongatapu ni, ʻoku ʻalu atu ki ai ʻa e kau ngāue ʻapiako Piula, pehē ki he fānau ako ʻa e Sāpate mavahe ʻo e ʻapiako Piula. ʻEiki, ʻoku mau hanga kiate koe ʻOtua, fai tāpuekina ʻa e Tuʻi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā hono fale. Tāpuekina hoʻo tamaioʻeiki, mo e tataki ʻoku fai ki he fonua. Hoko ʻene tataki ko ha meʻa ke tauʻatāina ai ʻemau haʻu ʻo lotu mo hū ki hoʻo ʻAfio. Tāpuekina e Kuini, poupou kiate ia, kae fai tāpuekina mo hono fale. Tāpuekina ʻOtua e Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā hono fale, mo e fale ʻo Tupou. Hapai hake ʻOtua e Houʻeiki Nōpele, Maʻafu Tukiaulahi, tāpuekina mo e Houʻeiki Nōpele ʻo e fonua. Mau hapai hake ʻOtua e Palēmia ʻo Tonga, pehē ki heʻene Kapineti, fai tāpuekina mei langi na ʻa e faʻufaʻu mo e tataki ʻoku fai ki he fonua. Manatua ʻe ʻOtua e Palesiteni ʻo e Siasi mo e Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. Hoko e tataki fakalaumālie ʻa e Siasi ʻi Tongatapu ni, Tonga ni kotoa ko ha tāpuaki ʻOtua ki he moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻEiki, ʻoku mau manatua ʻa e polokalama ʻoku mau fakahoko he houa ko eni. Hapai hake hoʻo tamaioʻeiki, ne tōtenga pea mei Moʻunga. Ko e talēkita ia ʻo e akoʻanga ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻi Misiona Tonga. Lea pē Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻiate ia, hoko e pōpoaki ʻoku ne teuteu ko ha tāpuaki ia ki he laumālie kotoa. Kinautolu ʻoku meʻa mai mei he feituʻu kehekehe, mei he ope, he feituʻu ʻoku ʻi ai, hangaifofonga mai ki he polokalama ko eni, hoko ia ʻOtua ko ha tāpuaki. Tokoni mai kiate kimautolu ʻi he houa ko eni ʻOtua, hoko ʻemau fakafeangai kiate koe ko ha feilaulau namukakala ʻe ʻOtua. Fakamolemoleʻi ʻOtua ʻemau tōnounou, mau hanga kiate koe mo e polokalama ʻe ouau ʻoku mau kau fakataha ki ai ʻi he houa ko eni, ko ha tāpuaki ʻe ʻOtua. Fakafoki kotoa pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia, tuku ke fakateunga pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Mo e fakafetaʻi lahi atu hoʻo fanongo ki he loto ʻo e angahala, fakafetaʻi lahi atu hoʻo tailoto maʻa kimautolu. Talitali lelei kimoutolu ki he Kolisi Piula. Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u ʻoatu ai ha talanoa felāveʻi pea mo e Kolisi Piula ʻi he taʻu 2021. ʻOku poleʻi ʻaki ʻemau moʻui pea mei he tohi ʻi ʻUluaki Fakamatala Meʻa Hokohoko, vahe hono 28 mo e veesi hono 20, ʻoku pehē, ke ke mālohi koe, mo ke loto-toʻa, ngāue, ʻoua ʻe manavahē, pe te ke lilika. He ko Sihova ko e ʻOtua, ko ho ʻOtua, ʻe ʻikai te ne liʻaki koe kae ʻoua kuo fakaʻosi ʻa e ngāue kotoa pē ki he fale ʻo Sihova. ʻOmi ai kimautolu ki he taumuʻa ngāue ʻo e ʻapi ni, ko hono teuteuʻi pea mo hono fakatupulekina ʻa e moʻui kakato ʻi he tafaʻaki fakalaumālie, fakaʻatamai, fakasino, pea mo fakasōsiale. ʻO fakatefito ʻi he folofola ʻa e ʻOtua pea mo ʻena fengāueʻaki pea mo e peni ʻa e kaunanga. Pea hangē ko e moto ʻo e ʻapi ko Piula, ke teuʻi maʻa e ʻOtua mo Tonga. Ko e ngāue ko eni ʻoku ʻikai ke malava ke mau fakakakato ʻiate kimautolu pē, ka ʻi he kau mai ʻa e ʻOtua, ʻe malava ʻānoa kau fakataha ia mo hoʻo lave mai, pea mo hoʻo kau mai ki he ngāue ko eni, ke ta hanga fakakakato tautefito ki hono teuʻi fakalaumālie ʻo e tamasiʻi mo e taʻahine he ʻoku fakaʻotua. Pea ko e fakaʻamu ia, he ʻikai ke ta hanga ʻo tukunoaʻi ʻa e ngafa fatongia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafatongia ʻaki kitaua. Pea hangē pē ko e taumuʻa ngāue ʻoku fakataumuʻa ʻaki pe fakakaveinga ʻaki ʻa e ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi ki he taʻu ko eni. Ke tau laka atu, vilitaki atu, pea tau ʻunu atu ki muʻa ʻi he tui. Ko e tokolahi ʻo e ako ki he taʻu fakaako ko eni, kuo fakakoloa ʻaki kimautolu ʻa e fānau ako ʻe toko 324. Fānau ako tangata ʻe toko 126, fānau ako fefine ʻe toko 198. Ako ʻalu, ʻoku nau toko 161, pea ko e ako nofo maʻu, toko 163. Fānau ako ʻa e Siasi, ko e toko 133, pea pehē ki he fānau ako ʻoku ʻikai ke nau Siasi ʻAhofitu, ʻoku toko 191. Neongo ʻoku ʻikai fenāpasi pea mo e tuʻutuʻuni ngāue ʻa e ako, ke tokolahi ange ʻa e fānau ako taʻe-Siasi, ka ʻoku mau lau tāpuaki mo lau koloa, koeʻuhi ko e faingamālie eni kiate kimautolu ke mau aʻu atu ai ki he ngaahi laumālie ko eni. Pea ʻikai ngata pē ʻiate kinautolu, ka ko ʻenau ngaahi mātuʻa foki. Kau ngāue ʻo e ako ki he taʻu 2021, feʻunga pea mo e toko 26 ʻa e kau faiako ʻi he ʻapi ni. ʻOku ʻi ai e toko 21, ko kinautolu ʻa e kau faiako, nau faiako ʻi loki ako. Pea mo e toko nima, ko kinautolu ko e kau ngāue ki tuʻa ʻi he ʻapi ni. Pea ko e toko ua ʻo e toko 26 ko eni, ʻoku teʻeki ai ke na kau mai ki he Siasi. Pea ko e fakaʻamu ia ʻe hoko ʻa e fengāueʻaki ʻoku mau fai ʻi he taʻu ko eni, ʻe malava ko ha matapā ia ke na hanga ʻo ʻilo ai pe te na tali ai ʻa e moʻoni. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai ʻa e kau faiako ʻe toko fā. Ko e kau faiako ko eni pea mei hotau ngaahi fonua kaungāʻapi ko ia ʻi Fisi. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō koeʻuhi ko ʻenau loto tō, ko ʻenau fie kau mai ki he ngāue ʻoku mau fai ʻi he ʻapi ko Piula. ʻI he tafaʻaki fakalaumālie ko ia ʻa e ako, ʻi he tohi Luke vahe 19 mo e veesi hono 10, ʻoku pehē hono fakalea, he naʻe haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ke kumi pea mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. ʻIo, ko ʻemau taumuʻa ngāue ia ke mau hanga ʻo fakamoʻui ha laumālie. ʻOku palani pea fokotuʻutuʻu ʻemau ngaahi polokalama ke fakapapauʻi ʻoku fika ʻuluaki ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai ʻi he ʻapi ni. Pea ko hono tumutumu, ʻi he uike ʻe ua kuo hili, naʻe fakahoko ai ʻe he faifekau ʻAkuila Salapongi ʻa e malanga fakaʻevangeliō, pea naʻe tali ai ʻe he toko 54 ʻa e moʻoni pea naʻa nau fili ke nau fou ʻi he vai ʻo e papitaiso. Pea koeʻuhi, nau kei ʻi he malumalu ʻo ʻenau mātuʻa, naʻe ʻikai ke malava ke fakakakato ʻa e fili naʻa nau fai. Pea ko e toko 21 pē naʻa nau maʻu ʻa e poupou ʻa ʻenau mātuʻa pea naʻa nau fou ʻi he vai ʻo e papitaiso. Ko e fakaʻamu ia ʻa e houa ni, ke tau manatua ange ʻa e toko 33 naʻe ʻikai ke fakakakato ʻenau fakaʻamu. Koeʻuhi pē he ʻoku ou ʻilo fakapapau ʻoku ʻi ai ʻa e taumuʻa pea mo e palani ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui. ʻI he tafaʻaki fakaako ʻi he tohi Siope, vahe 28 mo e veesi hono 28 ʻoku pehē hono fakalea: Vakai, ko e manavahē ki he ʻOtua, ko e poto ia, pea ko e afe pea mei he kovi, ko e ʻilo ia. ʻIo, ko hono fakapulipuli ia ʻo e lavameʻa ʻi he tafaʻaki ʻo e ako, ko e manavahē kia Sihova. Pea ʻoku poupou ki ai e tohi Mātiu, vahe hono 6 mo e veesi hono 33, ʻoku pehē, ka mou ka fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo ʻene māʻoniʻoni, te u fakakakato ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. ʻIo, ʻoku taʻimālie ʻa e ʻapiako Piula, ko e malava ke mau fengāueʻaki fakataha pea mo e Doctor Elizabeth Madsen. ne hoko ko e faleʻi ki he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. Pea koeʻuhi ko ʻene taukei pea mo ʻene aʻusia ʻi he malaʻe ʻo e ako, naʻe malava ai ke mau hanga ʻo fakahoko ha ngaahi liliu tautautefito ki heʻemau polokalama ako ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻe ʻi ai ha ola ʻi he ngāue ʻoku mau fai. ʻIkai ke ngata ai, ko ʻene taukei naʻa ne fokotuʻutuʻu ai ha ngaahi polokalama ke fakalakalaka ʻi he taʻu kuo mahili atu. Fakamālō heni ki he puleako ʻo e taʻu kuo hili pea pehē ki he kau ngāue koeʻuhi ko e ngāue ʻosikiavelenga naʻa tau hanga fakahoko. Pea malava ai ke aʻusia ʻa e ola naʻa tau aʻu ki ai ʻi he taʻu kuo hili. ʻI he form 5 naʻe sivi ai ʻa e toko 82, pea naʻe lava ai ʻa e pēseti ʻe 12 ʻo e fānau ako naʻa nau kau atu ki he sivi ko eni. ʻI he form 6 naʻe sivi ʻa e toko 18, pea naʻe lava ʻa e pēseti ʻe 61. Pea ʻi he form 7 naʻe sivi ai ʻa e toko 12, pea naʻe lava ai ʻa e toko 67, pēseti ʻe 67. Pea tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e taki fononga ʻo malava ai ke fakakakato ʻa e feinga ako ʻo e taʻu kuo tau situʻa ki ai. Pea mei he tafaʻaki fakasino, ʻi he tohi 3 Sione vahe 1 mo e veesi hono 2, ʻoku pehē hono fakalea, ʻE ʻofeina, ko e fungani ʻi he meʻa ʻoku ou kolea, ke ke monūʻia mo moʻui mālōlō, ʻo hangē ko e monūʻia ʻo ho laumālie. ʻI he houa ngāue ʻa e ako, ʻoku ngāue ai e tamasiʻi ʻi he houa ʻe ua. ʻIkai ngata pē ʻi he tokonia kinautolu ke nau malava ʻo fakahoko ʻiate kinautolu ʻo maʻu ʻa e taukei ʻi he ngāue, ka ʻoku toe tokonia ai kinautolu fakamoʻui lelei. Pea ʻi he falekai ʻa e ako ʻoku malava, pea mei he taʻu kuo ʻosi ke taʻotaʻofi ʻa hono toe ʻoange ʻa e kakano ʻi manu ke maʻu meʻatokoni mei ai ʻa e fānau. Pea ʻoku mau kaungā kau fakataha ʻi he taʻu ni, pea mo e kau taki ʻo e misiona, ʻi hono tokangaekina ʻa e moʻui lelei tautautefito ki he meʻatokoni ʻoku ʻoange ke maʻu meʻatokoni mei ai ʻa e fānau ʻi he ʻapi ni. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku mau taʻimālie, koeʻuhi ko e tokoni pea mei he puleʻanga ʻo nau foaki mai ʻa e ika kilo ʻe 200 ʻi he māhina kotoa pē, pea lave monū ai e fānau ako ʻi he falekai ʻa e kolisi. Pea ʻoku mau fiefia koeʻuhi ko e ngaahi tokoni ko ia. ʻI he tafaʻaki fakasōsiale, polokalama kuo fai hono fokotuʻutuʻu ʻe he ako angamaheni ʻi he ngaahi efiafi Falaite kotoa pē, ʻoku malava ai e tamasiʻi mo e taʻahine ke nau feohi, ʻi fakatupulekina ai ʻa e tafaʻaki ʻo e sōsiale ʻi heʻenau moʻui. Pea ʻikai ngata ai, naʻe kau mai ʻa e kulupu pea mei he ʻapiako Misipa ʻi heʻenau Sāpate ʻi he temi kuo ʻosi, pea naʻe maʻu faingamālie ai ʻa e kolisi ke nau talitali ʻa e kulupu ko eni. Pea pehē ki he fānau naʻa nau feohi. ʻIkai ngata pē ʻi heʻenau feohi ʻi he ongo fale mohe, ka ʻi he falekai foki. Ko e tafaʻaki fakapaʻanga ʻa e ako. Ko e hono fakalele ʻo e ako ʻoku tefito pē ia pea mei he patiseti ʻoku fakapaasi pea mei he poate ako. Pea ko e ngaahi tefitoʻi paʻanga hū mai ʻi he patiseti ko eni, ʻoku kau ai e totongi ako ʻa e fānau, kau ai pea mo e tokoni pea mei he puleʻanga pe ko e government grant, ʻi he ʻapi ko Piula. Ko e ngaahi tokoni ki he ako, kuo aʻutaki mai ki he ako. Pea heʻikai te u fakamatala hingoa, telia naʻa tō ha taha pē ai ha ngaahi loto ʻe lēvei. Ko e kamataʻanga ʻo e taʻu ni naʻe aʻutaki mai ʻa e tokoni pea mei he kōmiti kolisi tutuku pea mei ʻAmelika, ko e ngaahi naunau ako, pea mo e ngaahi naunau, pea naʻe tufatufa atu ia ki he fānau, ʻikai ke ngata ai, aʻu mai mo e ngaahi tokoni mei he kulupu kolisi tutuku ki he falekai, pea naʻe taʻimālie e fānau ʻi he maʻu meʻatokoni, pea mei he tokoni ko ia. ʻIkai ke ngata ai, naʻe aʻu mai mo e ngaahi tokoni fakafoʻituitui ki he falekai ʻa e kolisi. Pea ʻi ai mo e ngaahi tokoni fakafoʻituitui ʻo nau hanga ʻo totongi ʻa e ako ʻa e fānau. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō loto houngaʻa, pea mei he ako, koeʻuhi pē ko e ngaahi tokoni kuo aʻutaki mai, pea mau lave monū ai. Pea ʻoku ʻi ai e fakatauange hanga ʻe he ʻOtua ʻo faitāpuekina kimoutolu, ke kei hokohoko atu ai pē ʻa e ʻofa ʻoku mou fai, koeʻuhi ko e ako. Ko e fiemaʻu vivili ʻa e ako. Tau kamata pē pea mei he faama. Laka hake ʻi he taʻu ʻe 10, ʻa e kiʻi motuʻi palau ʻoku fai ʻaki ʻa e ngāue. Pea koeʻuhi ʻoku lahi ange taimi ʻoku maumau ai ʻa e palau pea mo e fakamole ʻoku fai ki hono monomono ʻa e ngaahi maumau ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu naʻa malava ke ʻi ai ha faingamālie pe faʻahinga tokoni ʻe lava ke maʻu ai ha palau ʻa e ako. ʻIkai ke ngata pē ʻi hono tokoni ki hono tokonaki ʻo e ngaahi meʻatokoni ki he falekai ʻa e kolisi, kae malava ke ne hanga tokonia ʻa e fakalele fakapaʻanga ʻa e kolisi. Pea mei he faama ki he falekai, ko e foʻi pani ko ia kuo tau angamaheni ki he maʻu meʻatokoni mei ai ʻi he fale, ʻoku ʻikai ke kei lava ke fakahoko ia ʻi he lolotonga ni. Koeʻuhi pē kuo maumau ʻa e ʻōvani taʻo ko ia ʻi he falekai. Pea ko ia ʻamanaki mo e fakaʻamu naʻa lava ke ʻi ai ha tokoni ʻe maʻu ha ʻōvani ʻuhila ʻe lava toe fakafoki ai ke hoko atu hono taʻo e foʻi pani, ke lave monū ai e fānau, ke ʻikai ke ngata pē ʻi he maʻu meʻatokoni ʻa e fānau, kae tokoni ki hono fakasiʻisiʻi ʻa e fakamole ʻi he foʻi mā ʻi he uike ni kotoa pē. Ko e taimi ko ia ʻoku ʻalotāmaki ai ʻa natula, ʻoku haʻusia, pe ʻoku mokosia e fānau ʻi he feinga ke tafu ʻa e kopa. Ka ko e fakaʻamu naʻa malava ke ʻi ai ha mataʻisitou lalahi ʻe lava ʻo ngāueʻaki ʻi he taimi pehē ni ke tokoni ki he fei meʻatokoni pea mei he falekai. Ki he fale mohe ʻo e tamaiki fefine, ʻoku ou tui moutolu ko ia houʻeiki fafine naʻa mou fou mai ʻi he Kolisi ko Piula. Ko e tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai e fale mohe ʻi homou taimi, ko e tuʻunga pē ia ʻi he lolotonga ni. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ke malava ʻo fai ha ngāue, tautautefito ki he luva, ngaahi moheʻanga, pea mo e faliki naʻa lava taila. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku fiemaʻu, ko e ʻā ko ia ʻe malu ai ʻa e fānau, ʻoku fakaʻamu naʻa lava fai ha ngāue ki ai. ʻA ia, ko e ngaahi fakaʻamu ia pea mei he fale mohe ʻo e fānau fefine. Pea mei ai ki he fale ifi ʻa e kolisi, ʻa e meʻa naʻe polepoleʻaki ʻe he siasi pea mo e ʻapiako ʻi he kuohili, fēfē ʻa e ʻaho ni kuo ʻikai. Tuʻunga pē ʻikai ke ʻi ai ha nāunau ke fai ʻaki ʻa e ngāue ko eni. Pea ko ia e fakaʻamu, naʻa ʻi ai ha ngaahi loto fie tokoni, ʻofa, ʻe malava ke maʻu ai ha ngaahi meʻa ifi, ke lava hoko atu ʻaki ʻa e fatongia ko eni. Tau ʻilo kotoa pē, ko e feinga sivi ʻi he kalasi ono, ʻoku ʻikai ke toe fakahoko ʻi he taimi ni. Ka ko e matapā eni ʻe malava ke ne fakaʻaiʻai ha kiʻi longaʻi fānau te nau ō mai ʻo kamata atu ʻi he form one ʻi he Kolisi Piula, ko e lava ke toe fakamoʻui ʻa ʻetau ifi. Ko e kemipasi, ʻikai ke malava ke toe fakakakato ʻa hono teuteuʻi ʻa e matamatalelei pea mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻātakai ʻo e ako. Koeʻuhi pē ko e meʻangāue pea mo e mīsini naʻe ngāueʻaki kuo ne maumau pea ʻoku fakaʻamu naʻa lava ke ʻi ai ha tokoni ke hokohoko atu hono teuteuʻi pea mo hono fakamatamatalelei ʻo e ʻātakai ʻo e ako. Pea mei ai ki he ngaahi fiemaʻu pea mei loki ako. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu pea mei he loki saienisi, ke fakaleleiʻi ʻa e loki saienisi, pea mo ʻomi ha ngaahi nāunau, pea pehē ki ha kemikale, mei he loki lēpi, pea mo e ngaahi nāunau ʻe lava tokonia ʻa e ngāue pea mei loki ako. ʻOku ou tui, ko e ngaahi fiemaʻu vivili ia pea mei he kolisi. Tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi, ko e fakamālō, fakafofongaʻi atu ʻa e ʻetimini ʻa e ako, pea pehē ki he kau faiako, pea mo e fānau ako ʻi he fakamālō. ʻUluaki pē ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi pē ko e taki fononga mo e ngaahi tokoni kotoa pē kuo aʻusia ʻe he kolisi, ka naʻe taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻOtua, heʻikai ke malava ke mau fakakakato ʻa e fatongia kuo fakafatongia ʻaki kimautolu. Ko hono hoko pē ki he misiona, mālō, mālō ʻa e lave mai, pea tokonia fakapaʻanga kimautolu ʻi he taimi ʻoku mau tōnounou ai. Pea ko e fakaʻamu ʻe malava ke kei hokohoko atu ai pē ʻetau fengāueʻaki fakataha. Pea ki he kāingalotu, pea mo e kau faifekau, kau taki lotu, fakafofongaʻi ʻa e ako, ʻa e fakamālō loto houngaʻia kiate kimoutolu. ʻi he ngaahi fepoupouaki kotoa pē. ʻOku ou tui ka naʻe taʻeʻoua hoʻo kau mai, hoʻo lave mai ki he ngāue, he ʻikai ke malava ke mau fakakakato ʻa e fatongia kuo fakafatongia ʻaki kimautolu. Ki he Kolisi Tutuku, mālō lahi ʻa e poupou, pea mo e tokoni kotoa pē. Aʻu atu ki he Kolisi Tutuku ki he ope, fakamālō kiate kimoutolu, koeʻuhi ko hoʻomou lave mai, pea mo e ngaahi tokoni kotoa pē, ʻoku lava ke mau lave monū ai ʻi he ako ʻi he taʻu ko eni. Pea ki he PTA, sea ʻo e PTA, pea pehē ki hoʻo kōmiti, mālō lahi ʻa e tuʻu tafaʻaki ʻiate kimautolu, tautautefito ki hono tokonia fakapaʻanga kimautolu. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō kiate kimoutolu. Fakamālō ki he puleʻanga ʻi he kei toʻo fatongia pea mo e kei faitotonu ʻi hono tokonia mai ʻa e ako. Pea ko e lotu pea mo e fakaʻamu te tau kei fengāueʻaki fakataha ʻi he hoko atu ko eni ʻi he taumuʻa, ke tau hanga fakakakato ʻa e ui māʻolunga kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi maʻa kitautolu, ke tau hoko ko ʻene meʻangāue, ke tau aʻu atu ai ki ha ngaahi laumālie ʻi he ʻapiako ko Piula. Fakakātoa, fakamālō atu. Mālō. Lieni, ko e lipooti fakaʻofoʻofa moʻoni naʻa tau fanongo mei ai, ē? Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko ia. Kāinga, ʻoku mou toki meʻa mai ia ki he lipooti mei he Kolisi Piula. Ko e fakaʻamu ia, ka hā pē haʻo ngaahi tokoni kotoa pē, mo haʻo poupou, ʻe ʻomi e tokoni ia ki he kahaʻu ʻa e longaʻi fānau ko eni. Pea ko e taha foki, ʻoku mau fuʻu fiemaʻu lahi ʻaupito hoʻomou poupou mo hoʻomou tokoni, kae lava ke tau langa hake ai ha Piula ʻoku lelei. Pea ʻoku moʻoni e lau ʻoku pehē, pikipiki hama kae vaevae manava. ʻI he taimi ko ia te tau nofo pehē ai mo fetokoniʻaki, te tau maʻu ai ha kahaʻu ʻoku lelei maʻa ʻetau fānau. Tau kiʻi tuʻu siʻi hifo hē, ka tau fakaafeʻi ʻa e kau hiva ke nau ʻomi ʻa e hiva mavahe. Mālō ʻaupito. Well, the world got so crazy, and I hit some places I needed to go. In such a hurry and so full of worry to get it all done. And I didn't notice that he was calling. Didn't notice he was pleading softly, trying to get my attention. So I hear him say, "Give me just a little more time, just a little more time to say I love you. Give me just a little more time, just a little more time to say I love you. If you only listen a while, maybe you'll understand what I'm trying to say. Give me just a little more time, just a little more time to say that I love you." Well, he knows it's not easy doing the things that we're trying to do. Working all morning through all of the day until late afternoon. Ooh, but anytime that we get too busy, there's a chance that we just won't hear him. Maybe this very moment he is pleading with you. Give me just a little more kotoa pē ki he kau hiva, mo e pōpoaki hiva fakaʻofoʻofa kuo nau ʻomi mai kitautolu. Pita, ko fē ia eni? Sai, ʻe hotau kāinga fanongo. Ke mou meʻa mai pē ki ai, ko e falekai eni ʻa e Kolisi Piula. Pea ko e feituʻu eni, ʻoku lava ke maʻu mei ai e ngaahi meʻatokoni ʻa e fānau ako nofo maʻu ʻa e kolisi. ʻElieni, ko ʻeku kiʻi fehuʻi. ʻOku kei kai supomoa koā ʻa Piula ni pe ʻikai? ʻIkai. ʻE hotau kāinga fanongo, ʻi he taimi ni ʻoku mau kai vesitelieni pē. Ika pē, pe ko e kapa ika, ʻoku provide ʻe he ako ʻa e vesitapolo ki hono filioʻi ʻa e ngaahi meʻakai, ʻa e ongo meʻakai ko eni, ke lava ke maʻu meʻatokoni mei ai ʻa e fānau ako nofo maʻu. Ko e tokangaekina pē ʻa ʻenau moʻui lelei. Ka ʻi he taimi ni, kāinga fanongo, heʻikai ke tau toe maʻu meʻatokoni mei he meʻakai vesitelieni ʻoku serve mai ʻe he kau kuki, ka te tau maʻu meʻatokoni fakalaumālie, ʻa ia ʻe ʻomi ia kiate kitautolu ʻe he talēkita ako ʻo e Misiona Tonga, Mr Fatongia Hopoate. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio mo kitautolu ʻi he faingamālie koula ʻo e pongipongi ni. Pea tuku pē muʻa ke fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, fakatoutou aofaki atu mei he fakamafola lea mo e ʻata ʻo e Hope Channel ʻi Mangaia. Kae ʻatā moʻoku ke fakamonū hoku koloa, fakaʻinasi ʻaki au ʻi he polokalama, ka ko hono fakaʻilongaʻi mavahe ʻo e uike ʻo e ako ʻi he ngaahi akoʻanga ʻo e Siasi ʻAhofitu ʻi he Pasifiki kotoa. Pea ʻi he uike ni foki, ʻoku aʻu mai ki Tonga ni hono fakamanatua e uike ʻo e ako pe ko e Education Week ʻi he ngaahi akoʻanga ʻe fā ʻo e Siasi ʻi Tonga ni pe ko e Tonga Mission. Ko e uike foki ko eni ʻoku fakamamafaʻi ai ʻa e ako fakakalisitiane, mahuʻinga ʻo e ako fakakalisitiane ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi he Pasifiki kae ʻumaʻā foki ʻa Tonga ni. Pea ko e taumuʻa ʻo e uike ko eni, ʻoku nofo e fakamamafa ʻi he kaveinga ko e laka atu, pe ko e laka pē ki muʻa, neongo ai e ngaahi meʻa kehekehe kuo hoko ki hotau māmani ʻo uesia ai mo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki kae ʻumaʻā foki ʻa e ako ʻa e fānau. Pea ʻi he uike ni, naʻe ʻi ai e ngaahi fakakaukau talu pē mei he Sāpate, pea ʻe fakaʻosi he Sāpate ko eni hoko mai, ʻa e fakakaukau pē ki he laka ki muʻa. Ko e laka ki muʻa, ʻuluaki ʻo e fakakaukau naʻe kamata mai ʻi he Sāpate ʻo aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi ʻo e uike mahuʻinga ko eni. Ko e laka ki muʻa ʻi he tui. ʻIkai ngata ai, laka ki muʻa ʻi he loto talangofua moʻoni. Lolotonga ʻetau feinga ke tau laka ki muʻa, ʻoku fakamanatu mai he fakakaukau ʻo e uike ako ʻa e Siasi ʻAhofitu he uike ko eni, ke tau laka atu pē ki muʻa ʻaki ʻa e loto fakaʻapaʻapa moʻoni. Pea ʻikai ke ngata ai, fiemaʻu ke tau laka ki muʻa ʻaki ʻa e loto, pe ko e poto, laka ʻaki ʻa e poto fakaeʻotua. Pea ko e hoko atu e kaveinga ʻi he laka ki muʻa e uike ko eni, fai e tanumaki fakalaumālie ki he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, ko e laka pē ki muʻa ʻi he loto mateuteu moʻoni. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku fiemaʻu ke tau laka pē ki muʻa hili ange ʻa e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo poleʻi ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē. Pea ko e kaveinga ko eni ko ē ʻe nofo ai e fakamamafa, hono fakaʻosi ia ko eni ko ē ʻo e ngaahi fakakaukau ki he uike tanumaki fakalaumālie ki he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi he Pasifiki mo Tonga ni, ʻoku pehē hono fakalea, ko e laka pē ki muʻa mo e loto vilitaki moʻoni. ʻA ia ko e kaveinga ia ʻe nofo ai e fakamamafa e kiʻi pōpoaki ʻe fakaongo atu ʻi he pongipongi ni. Te u toe fakaongo atu, laka pē ki muʻa mo e loto vilitaki moʻoni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻamanaki ke fakaava hoʻo folofola maʻa mo māʻoniʻoni he pongipongi ni, ko e fakaafe pē ia ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki, ke ne lotolotoi ʻi he motuʻa ni, kae tautefito ki he pōpoaki. ʻAmanaki ke vahevahe atu he ope, ke ʻinasi ai ʻa e kāingalotu, ngaahi kupu fekauʻaki e ngaahi akoʻanga ʻa e Misiona Tonga, Siasi ʻAhofitu ʻi Tonga ni. Mo ha taha pē ʻoku fanongo mai ki he pōpoaki ʻi he uike tanumaki ʻo e ako, ʻi he uike ni, ke ʻaonga e pōpoaki ko eni mo e fakamanatu ko eni, ke laka atu pē neongo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Laka atu pē ki muʻa, mo e loto vilitaki moʻoni ke fakakakato e taumuʻa ngāue ʻa e ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, te u toe fakaongo atu, laka pē ki muʻa, mo e loto vilitaki moʻoni. Ko e veesi tefito ʻoku hā ia he tohi ʻa Sēmisi vahe 1, veesi 12, ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku monūʻia e tangata ʻoku ne kātakiʻi ʻa e ʻahiʻahi, he ʻoku ʻilo ia ʻoku lelei. Pea ʻe maʻu ʻe ia ʻa e pale ʻo e moʻui, ʻa ia kuo talaʻofa ki ai ʻa e ʻEiki kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku ne kātakiʻi, pe ʻoku vilitaki atu pē, neongo ai ʻa e fele mo fafo e ngaahi ʻahiʻahi, ʻa e ngaahi fakafeʻātungia, ʻa e ngaahi pole moʻoni ʻo e moʻui, ʻoku feinga ʻa e fili ke ne hanga ʻo taʻotaʻofi ʻa e vilitaki atu ʻa e Kalisitiane, ke ne aʻusia e ngaahi taumuʻa ʻo e moʻui ʻoku finangalo ʻaki ʻe he ʻEiki ke nau moʻui. Ko e veesi hono ua ʻoku poupou atu ki heʻetau veesi tefito, ʻasi he tohi ʻa 2 Tīmote vahe 4, veesi 18: Pea ʻe fakahaofi au ʻe he ʻEiki mei he ngāue kovi kotoa pē, pea te ne fakamoʻui ʻo aʻu ki hono puleʻanga ʻi he langi, ke ʻiate ia ʻa e ongoongolelei ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻI he Tau Lahi hono ua ʻi ʻAmelika, naʻe ʻi ai e tangata sōtia ʻAmelika ko Desmond Doss. Ko e talanoa moʻoni eni, talanoa ʻiloa eni, he naʻe ʻiloa ʻaupito e tangata ia ko eni. Ko e tangata ʻAhofitu, ka naʻa ne hoko ko e sōtia ʻAmelika. Pea ʻoku ʻiloa ʻaupito e talanoa ʻo Desmond Doss. Ko e sōtia eni ia naʻe akoʻi pē ia ke ne hanga ʻo tokangaʻi e ngaahi meʻa fakafaitoʻo ki he kau sōtia ko eni ko ē ʻoku nau kafo ʻi he malaʻe tau. Pea naʻe fili pē tangata ia ko eni neongo ko e sōtia ia, tokangaʻi e ngaahi meʻa fakafaitoʻo, ke ʻoua pē te ne hanga ʻe ia ʻo toʻo ha meʻafana. Pea ʻikai pē ke ne hanga ʻe ia ʻo lilingi ha toto. Neongo hono fehiʻanekinaʻi, pe ʻai e ngaahi hingoa ki ai hono kaungā sōtia. Ka ʻoku tala mai, naʻe hili ange ʻa e Tau Lahi hono ua, ʻikai ke ne hanga ʻo toʻo ha meʻafana, naʻa ne hanga ʻo toʻo ha moʻui ha taha. Naʻe hanga he tokotaha ko eni ʻo ngāue ʻaonga ʻaki e kiʻi talēniti he ʻOtua, fakafaitoʻo ke ne hanga ʻo tokoniʻi e kau kafo he malaʻe tau. Pea ʻi he taimi tatau pē ke ne hanga ai ʻo fakahāhā ʻa e moʻoni mo e tui naʻa ne tupu hake mo ia. Tala mai, naʻe ʻiloa e tokotaha ko eni naʻe foaki ki ai e ngaahi mētali fakalāngilangi ʻa e puleʻanga ʻAmelika, ko e Bronze Star Medal. Ko e ʻuhinga pē ko ʻene lava ʻo fakahaofi ʻaki pē hono nima ʻe ia tokotaha pē, ha kau sōtia nai ʻe toko 75. Naʻa nau kafo lolotonga ʻa e feleleʻaki holo ʻa e mahafu ʻi he malaʻe ʻo e tau. Tokotaha ko eni naʻa ne loto toʻa ke ne hanga ʻo fua mo tokoniʻi ʻa e niʻihi naʻa nau kafo. Pea fakanofo ai ia ʻi he ngaahi mētali māʻolunga fakalāngilangi ʻo e puleʻanga ʻAmelika. Pea tala mai, ʻikai ke ngata pē ʻo ʻoange e ngaahi mētali māʻolunga fakalāngilangi ko eni, ka naʻe toe hanga foki he puleʻanga ʻAmelika ʻo faʻu e ngaahi fakamatala ke tauhi he ngaahi laipeli fekauʻaki mo e ngāue ʻofa, ngāue tōtōivi, liʻaki moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Pea aʻu pē ʻo faivaʻi ʻa e talanoa mo e moʻui vilitaki ʻa e tokotaha ko eni ke ne hanga ʻo fakamoʻui ha ngaahi laumālie. Pea ʻoku tau ʻilo pē ko e faiva ko eni naʻe tuku mai ia ʻi he 2016 ki māmani, ki he māketi, pea ko e taha eni ha faiva mālie moʻoni ʻi hono fakamāketiʻi, naʻe lau ʻi miliona ʻa e manakoa ʻo e faiva ko eni naʻe faivaʻi, ko e ʻuhinga pē ko e loto toʻa e kiʻi talavou ʻAhofitu ko eni ko Desmond Doss. ʻIo, ko e vilitaki, loto vilitaki, ʻi ha taimi ʻoku faingataʻa, taimi ʻoku ngalingali, ʻoku fakapūlouʻi ʻa e tui mo e vilitaki atu ki he lelei ha niʻihi kehe. ʻI he Tohi Tapu, ʻoku talamai ai ʻa e talanoa ko eni ʻo e kiʻi talavou ko Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa ʻe toko tolu ʻi he puleʻanga Pāpilone eni. ʻOku talamai, ko e toko tolu ko eni naʻa nau loto toʻa, neongo ʻa e fiemaʻu ke nau muimui papau ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi Nepukanesa ki heʻenau moʻui, he ko e kau pōpula foki eni ʻi he puleʻanga Pāpilone. Ka ʻoku talamai, naʻa nau fakaʻikaiʻi, fakasītuʻaʻi ʻa e meʻatokoni, ʻa e meʻainu naʻe ʻomai mei he fale tuʻi ke nau maʻu mei ai. Pea ʻoku talamai ʻi he tohi ko eni ʻa Taniela, vahe 1, veesi 15, ka naʻe fakapapauʻi ʻe Taniela ʻi hono loto ʻe ʻikai te ne hanga ʻo fakaʻuliʻi ia ʻaki ʻa e tufakanga ʻo e meʻakai ʻo e tuʻi, pe ko e uaine naʻa ne inu. Ka naʻa nau maʻu pē hono lelei ʻi heʻenau, ʻio, ʻi heʻenau vilitaki atu. Neongo ai ʻa e ngaahi faingataʻa mo e pole naʻa ne hanga ʻo poleʻi ʻenau moʻui, ʻa e kiʻi kau Hepelū nofo hopoate atu he fonua hīteni naʻa nau puleʻi ʻa māmani. Ka naʻa nau faitotonu pē, naʻa nau vilitaki pē, naʻa nau kātekina pē ngaahi faingataʻa naʻa nau fekuki mo ia. Pea ʻoku talamai, neongo e tailiili ʻa e pule sōtia heʻenau sītuʻa, fakaʻikaiʻi ke nau fie lave ki he meʻatokoni naʻe ʻoatu mei he fale tuʻi, naʻe kole ange pē ʻa Taniela, ʻoku tau ʻiloʻi pē talanoa ko e talanoa motuʻa, ʻoange pē muʻa hanau faingamālie, ʻoange pē hanau supo vesitapolo ke nau maʻu meʻatokoni mei ai. Hili ange ngaahi ʻaho naʻe tuku atu, pea siviʻi kinautolu. Talamai, naʻe tuʻo 10, laka hake tuʻo 10 ʻa e mahulu atu honau poto ʻo Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa Hepelū ko eni. ʻAki pē ʻenau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua, neongo hono fakafeʻātungiaʻi, fakatangaʻi ʻa ʻenau tui mo ʻenau lotu, talamai, naʻa nau kātekina, naʻa nau vilitaki pē ke fakakakato e finangalo ʻa e ʻOtua heʻenau ngaahi moʻui. Ko e foʻi lea ko eni ko e loto vilitaki, ʻoku talamai ko hono ʻuhinga totonu, ko e tuʻu maʻu ʻa e taumuʻa. Tuʻu maʻu ʻete taumuʻa ʻo ʻikai toe ngaungaue. ʻI he tuʻunga ʻo e loto, te fakapapauʻi ko e hā pē meʻa ʻoku te taumuʻa ke fakakakato, te tuʻu maʻu pē ai neongo ʻa e fepālekina ʻete moʻui ʻi he ngaahi pole kehekehe, ngaahi fakafeʻātungia mo e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe, ke toʻo ʻete tokanga mei he meʻa ʻoku te vilitaki atu ʻo fakataumuʻa ki ha lelei ha niʻihi kehe. ʻIo, ko Taniela ia mo hono ngaahi kaungāmeʻa. Talamai, naʻa nau hoko ko e fakamoʻoni ki he ʻOtua moʻui ʻo ʻIsileli ʻi he puleʻanga hīteni ko eni ʻo Nepukanesa ʻi Pāpilone. Pea ʻoku talamai, naʻe toʻoa e loto ʻo Nepukanesa, ʻo ne fakapapauʻi, ʻo ne talaki ʻoku moʻoni pea moʻui ʻa e ʻOtua ʻa Taniela. Naʻa ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi, ʻi he hanga ʻe Taniela maʻu e faingamālie neongo ko e pōpula ia mo hono ngaahi kaungāmeʻa, naʻa nau hoko ai ko e tokoni ofi, faleʻi ofi, ʻaki ʻenau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi totonu ʻa e ʻuhinga e misi ko eni ʻa e tuʻi Nepukanesa ʻoku ʻasi ia ʻi he tohi ʻa Taniela vahe 2. ʻIkai ke ngata pē ʻia Kingi Nepukanesa, ka ʻoku talamai, hili atu e puleʻanga Pāpilone, hoko mai e puleʻanga Mītia mo Pēsia. Ko e meʻa tatau pē, kuo toulekeleka eni ʻa Taniela, haʻu e tuʻi foʻou, puleʻanga foʻou, pea naʻe toe fakatokangaʻi pē he tuʻi foʻou ko eni puleʻanga Mītia mo Pēsia naʻa ne hanga ʻo puleʻi ʻa māmani hoko atu ʻi Pāpilone. ʻA Talaiasi. Naʻe fakatokangaʻi pē he tuʻi ʻa e falala ʻOtua ʻa Taniela. Fakatokangaʻi pē he tuʻi ʻa e moʻui faitotonu, moʻui tukupā, vilitaki, kātaki ʻa e talavou ko eni ʻi he puleʻanga hīteni ko eni ʻoku ne puleʻi ʻa māmani. Pea ʻoku talamai kiate kitautolu, hangē ko e lave ʻa ʻetau veesi tefito, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ʻoku ne kātakiʻi ʻa e ʻahiʻahi kotoa pē, he ʻoku ʻilo ia ʻoku lelei. ʻIo, ʻe maʻu ʻe ia ʻa e pale ʻo e moʻui. ʻE maʻu ʻe ia he tokotaha ʻoku ne vilitaki, tokotaha ʻoku ne kātaki, tokotaha ʻoku ne tuʻu maʻu ʻi he ngaahi taumuʻa ʻo e moʻui. Tuʻu maʻu ʻa hono loto, fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tui mo ne hanga ʻo pukepuke ʻa e fufula, ne ʻiloʻi ko e lelei ia ki ha niʻihi kehe, ʻa e meʻa ʻoku ne hanga taukaveʻi kae ʻamo ange ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻIo, ʻoku tau aʻu mai ki he uike ako ko eni faka-Kalisitiane ʻa e Siasi ʻAhofitu. Fakamamafaʻi ai he Pasifiki, he ngaahi akoʻanga ʻa e Pasifiki ʻi Tonga ni, ʻa e mahuʻinga ʻo e laka atu pē, fakalaka atu ʻi he ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻi ha taimi faingataʻa peheni ʻoku tau moʻui ai. ʻOku tailiili e taha kotoa pē ʻi māmani, ʻi he Pasifiki, ʻi Tonga ni, ʻi he mahaki fakaʻauha ko eni ʻa e Kōviti 19. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻi Tonga ni, lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi ʻetau feinga ke tau laka atu ki muʻa mo e ngaahi taumuʻa ʻo e moʻui neongo ai ʻa e ngaahi haʻahaʻa kehekehe ʻo e fonongaʻanga. Ko ia ai, ʻe kau fanongo, fānau ako, kapau ʻoku ke fanongo mai, ʻe kau faiako, ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, kau mamahiʻi ako, ʻa e kau kolisi tutuku, ʻa e kāingalotu, ʻi he uike fakamamafaʻi e ako faka-Kalisitiane he uike ni, fakaʻosi ʻaki he Sāpate, ʻa e Sāpate mavahe, ʻoku taku pē ia ko e Sāpate ʻo e Kolisi Piula, fakaʻosi ʻaki ʻa e uike tanumaki ko eni ʻo e ako ʻi he Pasifiki mo Tonga ni, ʻa e fakaʻamu ke tau kaungā poupou muʻa ʻi hono tanumaki ʻa e moʻui lōtolu, lōfā ʻetau fānau he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, fakalaumālie, fakasino, fakaʻatamai, fakasōsiale. ʻOku tanumaki ia he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi. Pea mo e fakakaukau ko eni ʻoku talu hono malangaʻi mai ʻi he uike mavahe ko eni ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, ke tau laka atu pē ki muʻa ʻi he tui, ke tau laka atu pē ki muʻa ʻi he talangofua. Neongo ʻa e faingataʻa, tuku pē muʻa ke tau vilitaki atu, ke tau laka pē ki muʻa ʻaki ʻa hono toe fakapapauʻi ʻa e ngaahi taumuʻa ngāue kuo hilifaki mai ke tau hanga ʻo feia ʻi he fonongaʻanga ʻo taimi. Ke tau laka atu pē ki muʻa ʻaki ʻa e loto poto fakaʻotua. Ke tau laka atu pē ki muʻa mo e loto ʻoku mateuteu moʻoni. ʻIo, ke tau laka atu pē ki muʻa hili ange ʻa e ngaahi faingataʻa fou ai ʻetau moʻui. Pea ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, pea ko e fakaʻosi ʻaki ʻa e uike tanumaki ko eni ʻi he Sāpate, laka atu pē ki muʻa mo e loto vilitaki moʻoni. ʻIo, tala mai pē he talanoa ko eni ʻo Desmond Doss, neongo ʻa e faingataʻa, aʻu pē ki he ngutu e meʻafana, naʻe ʻikai pē ke teki atu ia. He ne tui ʻoku ʻikai ke totonu ke ne toʻo ha moʻui ha taha, ka ne hanga pē ʻo fakamoʻui ʻi he faingamālie naʻa ne maʻu. Neongo ai ʻa e malaʻe tau ʻa e ngutu e meʻafana, naʻa ne vilitaki pē ke ne hanga fakamoʻui ha laumālie. ʻIo, ko Taniela ē, talaloto, talanoa ʻo Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa, puleʻanga hīteni, puleʻanga muli, naʻa nau ʻalu pē ki he puleʻanga ko eni neongo ko e kau hopoate, kau pōpula kinautolu. Tala mai, naʻa nau toʻotoʻo pē ʻenau lotu. ʻA e meʻa naʻe kūmuni ʻaki ʻa ʻenau moʻui talu ʻenau kei iiki. ʻO nau ʻalu mo e ʻOtua moʻui ʻo ʻIsileli, ʻo fakahāhā ia ʻi he fonua hīteni ko eni. Siʻi e meʻa, ʻe kau fanongo, tuku ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokoniʻi ʻetau moʻui ʻi he fakaʻosinga e uike ako faka-Kalisitiane ʻoku fakaʻilongaʻi mavahe he uike ni ki he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi ʻi he Pasifiki, ʻi Tonga ni. Mo e fakatauange ke tokoni mai ʻOtua Māfimafi ʻi he ngaahi toʻo fatongia kotoa pē, ʻi he siasi, ʻi he fāmili, ʻi he fonua. Neongo pē ʻetau ngaahi femoʻuekina takitaha, ka ʻoku mahuʻinga pē ke tau laka pē ki muʻa, ʻoua te tau loto foʻi. Pea kapau kuo ʻi ai ha ngaahi tōnounou ʻi he moʻui, fiemaʻu pē ke tau tuʻu hake pē, tā pē mo laka. He ʻoku talitali mai hotau ʻEiki mo e ivi, mo e mālohi, ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻaki kitautolu. Pea hangē pē ko e veesi kuo tau fanongo ki ai he pongipongi ni, ʻe fakahaofi ʻe he ʻEiki ʻa kitautolu mei he ngaahi ngāue kovi kotoa pē. Pea te ne hanga ʻo fakamoʻui ʻo aʻu ʻi ki hono puleʻanga ʻi he langi. Kiate ia ʻa e ongoongolelei ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻIo, ʻoku teuteu mai ʻEiki mo e pale ke ne hanga ʻo fakapaleʻi ʻaki kinautolu ʻoku nau tuʻu hake ha kuonga pehē ni, neongo ai e faingataʻa, fele mo fafo e ʻahiʻahi mo e ngaahi pole ʻo e moʻui. Ke tau tutui atu pē muʻa, ke tau laka pē ki muʻa ʻi he tui, tau laka pē ki muʻa ʻi he loto lahi mo e ʻiloʻilo pau. Mateuteu mai ʻEiki ke ne tokoniʻi kitautolu, pea ko hono finangalo ia ke tau ikuna. Lolotonga ʻetau vilitaki atu, ke tau ikunaʻi e moʻui, ke tau hanga ʻo tokoniʻi ha laumālie, ha niʻihi ʻoku siʻi hifo ʻiate kitautolu, ʻoku vivili ange ʻenau fiemaʻu, ke tau ala atu ʻi he ʻofa, ke tau hanga ʻo hākeakiʻi ʻenau moʻui. Sino e meʻa ʻe kāinga, fakatauange pē ke tokoni mai ʻEiki Māfimafi, tau toʻo fatongia kotoa pē, pea mo e fakamanatu mahuʻinga ʻo e ʻaho ni mo e uike ni, ʻi he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, ke tau laka pē ki muʻa mo e loto kātaki, loto vilitaki, he te tau ikuna pē. He naʻe ʻi māmani ʻa Sīsū, naʻa ne ikuna, pea ko e ikuna ko ia, ko hono finangalo ia ke tau ikuna pehē pē, neongo ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fekuki mo ia ʻi taimi, ka te tau aʻu pē ki ʻitāniti, kapau te tau kātaki pē, kikitaki pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga, te tau ikuna pē ʻi he ivi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, tauhi ʻa ʻeku ngaahi fekau. Ko hoku hingoa ko Kisha Michelle Kalemani. Ko ʻeku taʻu 16 eni, ʻoku ou haʻu mei Fuaʻamotu. Ko ʻeku foomu 5 eni. Ko ʻeku mātuʻa, ko ʻeku faʻē ko Taisia, ko ʻeku tamai ko Takavaha. ʻOku ou fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, koeʻuhi ko ha tāpuaki ʻo e moʻui, ʻoku lava ke ne fakaʻinasi ʻaki au ʻa e angahala ko au, ʻo lava ke u aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou fiefia ke lava ke u talatalanoa atu ai fekauʻaki mo ʻeku moʻui ʻi he anga ʻa ʻeku tupu hake. Taki ʻa ʻeku manatu ki he taʻu kuo ʻosi, 2020, naʻe lava ke u fakakaungātāmaki ai ʻi he ʻapiako māʻolunga ko ia ko Liahona. Tupu mei he fili ʻikai taau naʻe lava ke u fakahoko, naʻe lava ai ke ʻikai ke toe tali ai au ʻi he ʻapiako ni. Hili mei he meʻa ni, naʻe lava ke u fakakaukau ai mo ʻeku ongo mātuʻa, pe ko fē nai ha ʻapiako te ne siʻi tali ai au. ʻI he ʻofa ʻa e ʻOtua mo ʻene fakamana, ne hoko ai ʻa e ʻapiako māʻolunga ko Piula, ko ha ʻapiako ia ke u ako ai ʻi he taʻu ni. ʻI heʻeku hū mai ki he ʻapiako, ko ha ʻātakai foʻou, kau ngāue foʻou, mo ha tamaiki foʻou, lava ke mau feohi. Ka naʻe ʻikai te u lau au ko ha foʻou, ne u lau pē au ko ha motuʻa koeʻuhi ko e mata malimali mo e fakakaungāmeʻa lelei ʻa e fānau, pea mo e talitali lelei ʻa e kau faiako, ne u fiefia noa pē ai. I decided to be a dorm student for 2021. Ko ha fuofua taimi eni kiate au ke u mavahe ai mo hoku fāmili ʻo fakakaungātāmaki ʻi he ako nofo maʻu. Neongo pe ko e hā ha ngaahi tāpuaki ʻoku ou maʻu ʻi ʻapi, ka ko e taimi ʻoku ou mavahe ai mei ʻapi, ʻoku toe lahi ange ai ʻa e mana pea mo e moʻui ʻoku lava ke u ako ʻi he ako nofo maʻu. ʻI he kamataʻanga ʻo e taʻu, hili ha ngaahi uike siʻi, naʻe lava ai ke u fakahoko ha fili naʻe ʻikai ke sai. Pea mei he fili ko ia, naʻe lava ke discipline ai au. ʻI he taimi naʻe discipline ai au, naʻe mahino kiate au ʻe fakatahaʻi au ʻi he kōmiti ʻa e ako pea mo e kau faiako. Ne u mā, ka naʻe tuʻu heʻeku loto, ko ʻeku fili pē ʻaʻaku. Pea ʻi he hili mei he ngaahi ʻaho siʻi mei ai, ne u ongona ha ongoongo ʻo pehē, kuo toe ʻi ai ʻa ʻeku faingamālie. ʻI he ʻaho ko ia, ne lava ke u fakafetaʻia ʻa hoku loto, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe lava ke ne foaki kiate au, ʻo lava ke u toe maʻu ai ʻa e faingamālie ʻo e ako ʻo aʻu mai ai ki he ʻaho ni. Neongo pe ʻe tau ki fē ʻa ʻeku faiangahala mo ʻeku tōnounou, ka ko hoku ʻOtua te ne kei ʻofa, ko hoku ʻOtua te ne kei fakamana. ʻI he fili ko ia naʻe lava ke u fakahoko, ne hoko ia ko ha lēsoni kiate au, ke lava ke u toe liliu ai, pea lava ke u toe ngaohi ange ai au, ke u toe vāofi ki hoku Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻOku ou fakaʻamu ki ha ʻaho te u toe nofo, te u toe foki ʻo nofo fakataha mo ia ʻi hēvani, ʻaki ʻa ʻeku tauhi ʻa ʻene ngaahi fekau, feinga ke u fakahoko ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne finangalo ki ai. ʻI he taimi naʻa ku tupu hake ai, ne u tupu hake ʻi ha fāmili masiva moʻoni. Ko ʻeku tamai, ne ʻikai ke ne ʻosi mei he ako. Ko ʻeku faʻē, ne ʻikai ke ne ʻosi mei he ako. Ne pehē pē ʻa ʻeku ongo tuongaʻane lahi ʻiate au, ne ʻikai ke na ʻosi mei he ako. Ko au pē ʻoku lava ke u maʻu ʻa e faingamālie ʻo e ako ʻo aʻu ki he kolisi ʻi he fānau ʻoku ou tupu hake ai. Pea ʻoku ou fakaʻānaua ki ha taimi te u ʻosi ai mei he ako, mo ha taimi heʻikai ke u toe tupu hake ai ʻi haku fāmili, pe te u faʻu haku fāmili ʻo toe foua ʻi he fakaʻofa ko ia naʻe lava ke u tupu hake ai. Ko ʻeku tamai, ko e ngāue ʻoku ne fakahoko, ko e lava ʻaki eni ʻa e taʻu ʻe taha, māhina ʻe ono, ʻoku ou mavaevae ai mo ʻeku tamai. Naʻa ne folau atu, pea ʻoku ne lolotonga nofo atu ʻi ʻAositelēlia, ʻi he toli, ko e fekumi ki ha maʻuʻanga paʻanga lelei ʻo ʻemau kiʻi fāmili. Ko ʻeku fineʻeiki, ko ʻene ngāue ʻoku fakahoko pea ʻoku ou laukau ʻaki ia ko ha talēniti ne fakaʻinasi ʻaki ia mei he ʻOtua, ʻa ia ko e lālanga. ʻOku ne lālanga pea te ne māketi atu ia, fakatau atu ia ʻi he neti, ʻo lava ke maʻu mai e sēniti ko ia ʻo fua ʻaki ʻemau ako. ʻOku ou loto houngaʻia moʻoni koeʻuhi ko ha ongo mātuʻa ʻofa mo ha ongo mātuʻa lelei, ne lava ke na lehilehiʻi ʻaki au mei heʻeku valevale ʻo aʻu ʻaki ai ki he ʻaho ni ʻo hoko ko ha fuʻu fefine. ʻOku ou fakamālō ki he Tamai Hēvani koeʻuhi ko ha ngaahi faingataʻa kuo ne tuku kiate au ʻo lava ke u aʻusia ai e ngaahi ʻaho ni, pea kuo ne toe ʻomai ʻa e hala ke u toe hanga ʻo mātuʻakiʻi, pea lava ke u solova ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia ʻo hoko ia ko ha tāpuaki. ʻOku ou fakaafeʻi atu koe, tokoua, tuongaʻane, toʻutupu, ko koe ko ena ʻoku ke kei fakahoko ha ngaahi fili ʻoku hala. Kau mo au, neongo ʻoku ʻikai ke ta haohaoa, ka ke kau mo au ʻaki ʻeta liliu, ta hanga ki hota ʻOtua, lotu kiate ia, pea te ne fakaava mai ʻa e matapā kiate kitautolu. Kuo ne ʻosi palōmesi kiate kitautolu, te tau tukituki pea te ne fakaava ʻa ʻene matapā kiate kitautolu. Pea ko e feinga ia ʻoku lava ke tau fakahoko. Neongo te tau angahala, tau ki fē, ka ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa, ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua foaki mana. Fakaʻosi ʻaki pē ʻa ʻeku kiʻi lea ʻaki ʻa e veesi folofola naʻe lava ke kamata ʻaki ʻa ʻeku kiʻi poupou, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻi he tohi ʻa Sione vahe 14 veesi 15. ʻO kapau ʻoku mou ʻofa ʻiate au, tauhi ʻa ʻeku ngaahi fekau. If ye love me, keep my commandments. Thank you. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e fakakaukau ē mo e fakamanatu ʻo e pongipongi ni, kae ʻumaʻā e uike tanumaki ko eni, fakaʻilongaʻi mavahe ʻa e mahuʻinga ʻo e ako faka-Kalisitiane ki he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi ʻAhofitu ʻi he Pasifiki pea mo Tonga ni. ʻA e mahuʻinga ke mau tuʻu hake he taimi faingataʻa pehē ni, ʻo laka pē ki muʻa mo e loto toʻa, mo e vilitaki, he ʻiloʻilo pau ko ho finangalo ia ke mau ikuna ʻi he maama ko eni. Tamai, ke ʻosi mateuteu koe mo e ivi, mo e mālohi, mo e founga ke fakakakato ʻaki e ngaahi taumuʻa ʻo e moʻui, ke fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui ke fakakakato e maama ko eni. Kae tautefito ki he ngaahi laumālie he ngaahi akoʻanga ke tuku mai ʻi he kau faiako, ke nau hanga ʻo tokangaekina ʻi he tapa kotoa pē, fakasino, fakalaumālie, fakasōsiale, kae ʻumaʻā foki fakaʻatamai mo e ngaahi tūkunga kehekehe pē ʻo e moʻui ʻoku fiemaʻu ke akonekina ki ai e fānau kotoa pē. Hili pea ʻosi ʻenau ako he ngaahi akoʻanga ʻa e Siasi, ke nau ʻalu atu ke hoko ko e kau tangataʻi mo e kau fefineʻi fonua, ke nau nofoʻi ʻa e puleʻanga Tonga. Houʻeiki, kae ʻamo ange ʻemau fakatetuʻa atu ki he puleʻanga nāunauʻia ʻoku ke ʻalu ʻo teuteu maʻa e kau ikuna. Tāpuekina muʻa ʻa e Kolisi Piula, ʻe fakaʻilongaʻi mavahe ʻa e kolisi ko eni ʻi he Sāpate ko eni, ʻa e ngaahi feilaulau ʻe fai ʻe he Siasi mo e kau mamahiʻi ako. Ko e ʻuhinga pē ko e siʻi ngāue ʻi he kolisi mo e ngaahi fiemaʻu kehekehe. Fakamolemole pē muʻa ʻemau ngaahi tōnounou, ʻia Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. I am amazed that the God of the universe loves me and knows me by name. I'm overwhelmed that the voice of creation speaks to my heart just the same. He tells the winds when to breathe and be still. He calms my heart when nothing else will. The God that I serve is the hope for the broken, the lamb for the lost, lonely soul. He suffered the weight of our sin on Mount Calvary, and by his stripes we are made whole. Why should I worry when trouble is near? He's my deliverer. I will not fear. Hallelujah. My healer, my helper, my Savior who died, Redeemer, Deliverer, He is alive. The God that I serve is the God of Abraham, Jacob and Isaac, and all who believe. He is the Lamb and the Light of Jerusalem, Bethlehem's Holy One, Messiah, my King, Master and Ruler of heaven and earth. That's the God I serve. I serve. I serve. The God I serve. Kuo tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga ʻo e malanga fakaʻeiki ki he momeniti ko eni. ʻOku mau tomuʻa fakafetaʻi mo fakamālō ki he Tamai Hēvani, ko ʻene taulama hao ʻetau ngaahi moʻui, tau aʻusia mai e houa fakakoloa ko eni. ʻOatu e fakamālō mavahe ki he tangata malanga ʻo e ʻaho, ka ko e talēkita ia ʻo e ako ki he Misiona Tonga, Mr. Fatongia Hopoate. Ko e fakaʻamu ia, ka ʻi ai pē ha lēsoni mo ha poupou kuo ke ʻomi maʻa kimautolu ʻi he houa ko eni, ʻe hoko ia ko ha tāpuaki mo ha kāpasa ki heʻemau faifononga mei taimi ki ʻitāniti. ʻIkai ngalo foki ai, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻo kolisi tutuku, mo kimoutolu kotoa pē naʻe lava ke tau ala nima fakataha ke tokoniʻi ʻetau kiʻi ako ʻoku tau fai. ʻIkai ngalo foki ai, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou mamata mai mei ngaluope. Ke lava ke tau tokoniʻi, ke tau tuʻu fakataha, ke fakaʻilongaʻi ko ia ʻa e Sāpate Mahuʻinga ʻo Piula. Ko e fakaʻamu ia ke tau kei laka atu pē mo ha loto vilitaki ʻi he tokoni mo e manatu mai ki he Kolisi Piula. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō lahi e tokoni. Tuʻa ʻofa atu.